Mwanchwa umuriria senchera y'ubwikirano gukwira gwikase constituency ya Nyaribari ya Chachase county ya Kisii anena mona segeti y'ekigosori kya Ibeno gyotokase wodi Ibeno diskuria rero nigo ensemo y'abanyaribari bemerana segeti ekyo bakoragwa no yurigetekero ky'ubwimendere pase county ya Kisii Mheshimiwa Rachel Otundo boigo yokabeire umubunge we constituency ya Nyaribari Masaba Mheshimiwa Elijah Moindi na boigo James Kenani Mheshimiwa Charles Choya Matoke Mheshimiwa Wilfred Yoge Monyenye omo MC we ward ya Kisii Central negati ya bari bekirana sege kare ky'abanyaribari gukwanera obo mabumbo abanyaribari nabo bigo cinchera barakigotumeka munenchera mu yokwenekya nge sauti y'umunyaribari yegwekanire ntabego cinga kecyo bari kibarito bekirana senchera yabenekegima nabo bigo yo Minto Dan Muzungu otwaliganiria roboti rwa senchera y'obwekirano Asentunda ya kabere rero nigabara ikorwa se bunge ya Nyaribari Masaba bunge ya Nyaribari Chache banyara komera na litkolia rero asoko gendra gukwanira obomo bumo Nyaribari asomo igo yonyara kolekana bene litkolia rero Tebaiga ngekerengererio gyekirenga kiyaye muntu ndete yoragitange igo abomo bwa Nyaribari muntu ndete yoguchugubutanga egente getanga ni tutwaro abomo nande gegoika 2027 abanyaribari totebe ngakiyonye n'ubuchumbe ngakitogosoa obugabana ngakitogosoa nimaitenga bono mwara bagaka banga batanga cyumu missionary kevinyamari no ise iniko bobugabana ale onto bate meeting y'abanyaribari twatagete ko make sure nga abanyaribari twiranije irieta riri turi arenge igoro asoko ibwana kuchukole bintamo na kunguseramo twateba ndinga tuseke abarayi ali baito balese birogo at the same time twebange ochibusiabu nezikura cyetu na kiri kinyinge tochibange ege to chirwa twachikolere gasingia elinde twanyora na intwe eshaya ito as a county eshaya ito as a national government twateba niri toligeria mangane culture ito nanda bagaka batebire egikare kyo kyanyara okorekanira asegeti kyanyantrago imeye wodi ya Ibeno imeye bunge ya Nyaribari Chache nigo kyanyara korawa no yoboretie kerego kyobo gavana umusubati Rachel Otundo oyo renge umuchumbe Nyaribari Masaba umukorongo mukwanira Elijah Moindi oyo boretie kerego kyobo chumbe bwa Nyaribari Chache umukwanira Pen Mogaka oyo no yokabiro umuchumbe umukoro Nyaribari cyo kinyamweya nawe gigatiya barayi bande banyara wikirana segetie keiga bari bago tabange ne mikutano yeke nyumba toko tabanga eke nyumba ni yito akiro muntu nabwate nyumba yaye nakira abantu ngo tabaramo nande toko chakera kuri family nyeto ukolenta abantu baho be family yamo njerete yo muranyale ko bana no burayi bo kunyara koba igo wika abantu bachakera kuri family basiko bocheke nyoro basiko bakababa igo na intumna twalenge buna abanyaribari ndiko twalenge bya twebangere intumne nyumba bikosi abantu bebangete ebago sikorone bukungo tebere ng'abantu bago chama bakartaki bayigwana ine konya twasambara tikire igatulgiye njera jogo kwana yamangana itobore oyo gokwana ngo bine binyomba oyo no muntu tamaitike ntako kwana oyo no muntu nere nabwate nyumba yaye sako endo koraki okwana ese abanyaribari mo bazogwatananwa bari mu ariko rikiri mete angao mwaro kenga abandi bashakira kanyagariwa n'abandi baje bayebwe umanyete yudasi bayebigire sa abandi babo speculate mama bari bakira hamo kurwanya serikali mo bwana eto mama bari yako tamo serikali yako kurwanya asensemo yabo MCA boigoni banyara korawa no mo MCA Wilfred Monyenye Yoge omo MCA bwegodi ya Kisii Central aboigo bagendra gosegeta obo mu bubwo Munyaribari inde kesiko ojiga tabanga Munyaribari omuya no gwetu oro Munyaribari omuya otigaire moyare mpalimayo oyo teneire gaiga kalibero ya musajunde inje bwekana cyagaiga muri abantu bami ndo bategete yari bagiye bange ase chingwana chaboni go banyara gosegeta Umunyaribari go chigo chamo erinde boigo banyore amagendro kurchinsemo ao
nabo igo chibunge chiga chionsi kogendra ekarwa igo ebikare biga banyara gotebani go biragendra okorekana erinde binyare koreta umunyari bariamo twachakire amone timu yawe yose. This is where we should be headed. Umunyari bari gasikire korukare ekamenya chayo mugaka erotenena okwana egetieke paka limonyo takwande kuragutara kama agatengana oyo mugaka chayo kwane paka wanakoma egendo nakagenda tayane abagaka baishansi bakwanje palipo na wazee hapalimiki jambo ekamenya chayo mugaka no Kurwaterige taseni kia getembe kuroiga asegetie kiga kia Nyantrago kigotoke mebeno wodi mebunge ya Nyaribari chache erietaria ne igongoro kwa Dan Mzungu